Daamid ja härrad, poissrukud, teie kõrvudesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Andri. Tervist. Ja Nele. Tšau. Nele on nii viltu. Eks ma proovin seda vahepeal kohendada. Ma olin kahe vahel korraks, sest ma olen põhimõtteliselt esimest korda selles stuudios selle füüsilise koha peal, et kas ma olen kohe Nele peale või panen... Ja ma vaatasin ka seda, et ma juba olin arvestanud sellega, et sul läheb selle ka aega. Aga näe vaata, mul on õppimisvõimel. Te kuulete vaatate saate numbriga 486. Ah, jee. Kuidas suvi läheb? Suvine. On suvine, jah. That's okay. Paar korda on õues ka käinud. Rõve. Mul oli selle laupäeval, pole see aasta Viljandisse sattunud. Ja siis, ei, esmaspäeval vist. Esmaspäev, jah. Ja siis oli Viljandi polk, oli nädalavahetusel, siis loomulikult Viljandas enne see Viljandi polkil ei lähe, on ja. Siis ühesõnaga ma tegin esmaspäeval omale nii hardcore Viljandi turistipäeva, kui üldse olla sai. Ma põhimõtteliselt käisin 8 tunniga kõik Viljandi vaatamisväärsused läbi, mis üldse olla sai. Seal on nii palju või? No, mis tuli, on Viljandi vaatamisväärsused? Tuli natuke keskinnast väljapoolega minna, siis oli okei. Okay. Ühesõnaga Viljandi panoraam, Holstre järve batuudid, mis seal siis järve peal on, saad üpata sealt vette. Loodi põrgorg, siniallikku, Viljandi parimad saiakesed. Lossivaremed, ripsild, filosoofide puieste, veetorn, paadiga järve peal ja siis kõige lõpuselt 6 meetri pealt vette hüpata. Okei. Oli täitsa põnev. Päris hea. Eks siis, et kui keegi taha, ma võin talle müüa seda kava. Väike siseturism lihtsalt. Jah, täpselt. Põetage Viljandit. Viimasel ajal on jah, sõike Viljandi popiks muutunud. Viljandi armastus. Sul ka või? Ei, üle üldiselt ma mõtlen. Okei. Minul puudub Viljandiga suhe ja sidemed. No Nele, sa oled ka Viljandist ju. Jah. Ma praegu nagu mõtlen. No sa oled ju ka Viljandist, õigus. Jah, mina ei käinud polgi ajal Viljandis nagu korralik Viljandlane. No täpselt, seda mõtlengi. Sest see ei ole Viljandlane, kui sa polgi ajal Viljandis lähed. Kas sa oled ka kõik need kohad läbi käinud? Kõiki vist ei ole päris. Ma olin... internetis siis, kui kohad, siis kui need kohad loodi. Siis kui mõeldi välja, et oh, kulge, Viljandil oleks vaja vaatamisväärsusi. Siis kui see linnus ehitati sinna. See linnus ehitati 1228. Okay. No, see oli Riia linna kõrval Liivima suuruselt teine linnus. Kas sa muuseumis ka käisid? Ei, muuseumis me käinud. No, ma tahtsin küsida, kas põder on seal? Sa mõtled, et see soomlaste? Ei, seal on põdra topis. Ma arvan, et on. Ta vahepeal käis vist paranduses kuskil. Ja sellest oli lähes uudis. Yes, Viljandis ikka juhtub. Oi, blää. Siis mu eva rääkis mulle, aga ma ei tea, kas ta on tagasi toodud. Minu jaoks üks, Viljandis on läbi ajal olnud väga põnevaid erinevad ausambaid. Ja siis üks oli see ood rõõmule, mis oli tegelikult puidust fallas. Ja siis muidugi see... Millest me oleme selles saates korrem rääkinud, miski pärast? Ja siis see jääkjoala. Aa, jah. See kastijoala. Jah, see oli ka tore. Mina käisin seda piirumiselt augusest. Läbi kloori hooli pead Jaaku vaatama. Põhimõtteliselt tehe, siis tegut, keegi lükkas mulle sõrme silma. Aa, see ei olnudki sõrm, ups. Ma mõtlesin, et see on pronksist, aga kuidagi pehme ja roosa oli. Ood rõõmule. Aa, bläed. Ai, jah. No, tore, minge Viljandisse. Jah. Võite jõeta ka kommentaarides, et millal teie viimati Viljandis käisite või mis on teie lemmik linn Eestis, kus võiks käia erinevaid vaatamisväärsusi nautimas. Senikaua naudime oppis nende eelmiste saadete alla jäetud kommentaare. YouTube'is Rästik ütles, et lapsed on 25, siis algab puhkus. Kas rästikud elavad üldse nii vanaks või? Vaat, see on hea küsimus. Kui palju on rästiku eluiga? Eluiga. Rästikute eluiga võib ulatuda maksimaalselt 14-15 aastani. No siis peaaegu. Väga, väga, väga halb ei ole, jah. Okei, vabandust, rästik sa ei saa puhata. Oi, plää, kui 25-ni peab ootama, siis on päris pekkis. Ei viitsi. Oota, mis nad siis nagu enne teevad? Ma ei tea. Kanseldad lapsi.
Kas 24 aastas peab kantselt? No mind pidi, jah. No näed, sa vastasid okay. siis enda küsimusele. Sa pead olema valmis kõigeks. Okay. Mõned kolivad 16. välja miski pärast. Jah, ja. Minu nagu lahendus oli see, et mu ema kolis välja, kui ma olin 13 ja siis nagu sa nüüd ise hakkama. see ka töötab tegelikult. Mm-hmm. Siis sa saad puhkust lubada enda, kus ise välja kolid. Puder on siin kapis ja nädalavahetusel mine vaata Viljandi linnust. Jah. Discordis Good Morning Texas kirjutas, et ütlen ausalt, et ei tulnud ise selle pealgi, et paperi peal kaasa mõelda ja punkte lugeda. Mõttes see läbi käidud küll, aga järgmine nädal panen punktid kirja ja jagan tulemust. Jutt oli siis sellest Ubisoft või mitte viktoriinist halb uudis Good Morning Texasele. Sel nädalal ilmselgelt seda ei toimu, sest Allanit ei ole. Kui ma kuulsin, et Nere tuleb täna kolmandaks, siis mul oli esimene küsimus, oh, kas Nere saab siis Ubisofti mängu. Mm-hmm. See oleks päriselt naljakas olnud, see oleks sõike, paneme see kord ei. Või mis sinu suhelt see Nere Ubisofti mängudega on? Mul ei ole eriti mingit suhet Ubisofti mängudega. No võt, nagu mul Viljandiga. Kas, no hakkasin peas praegu mingisugust lauset välja mõtlema, aga see läks liiga keeruliseks. Kas tavaliselt ei mõtlegi peas lauseid välja? Ei, nagu et kas põhimõtteliselt nele Ubisoft on sinu Viljandi või kuidagi mingit siukest asja proovisin sealt konstrueerida. Kas teeda? Tonisim ütles ka, et anekdootliku mõtteharjutusena võiks väita, et läks protsentuaalses osas Allanile sarnaselt. Nii et ikka mängite. Järgmisel nädalal loodetavasti Allan on tagasi, siis saab selle triloogia viimase osa laivi lükata. Aga mitte täna, aga hea viktoriin tuleb. Ja Kabala Kõnts kirjutas, viimases saates sain järgmised olulised teadmised. Andri saadab kõik perse, aga ise ei mäleta seda. Sten ei pea kõiki mänge mängima. Allanil pole aega, aga ta peab seda võtma. Mina kuulajana panen lihtsalt türa. Jätkake samas vaimus, armastan teid. Või siin ka. Mm-hmm. Mis staadiumis see kommentaar sündis? Muidu. Kas kõik on korras? Kas sul on vaja õlga? Võt. podcast@level1.ee on meili aadress, kuhu te võite kirjutada, miski pärast ei tee seda, tehke seda tihemini, aga muidu YouTube ja Discord on need kõige populaarsemad kohad, plus siis veel ka Twitter, Instagram, Facebook ja kõik muud kanalid, kus te arvate, et me võime need kommentaarid üles leida. Räägime videomängudest, Nele, sinu etteaste, sul on hästi palju erinevaid mänge. Ja ma mõtlesin, kui ma paneks ainult selle kirja, mis ma viimase nädala jooksul mängisin, siis ma saaks lihtsalt teada, et ma olen Simsi mänginud ja siis see oleks nagu väga lühike jutt olnud. Aga viimased nädalaega ma olen Sims 4 mänginud. Kuidas sa Simsi juurde jõudsid? Nagu üldse või nüüd see nädal? Nüüd see nädal. Sa võid üldse ka, kuidas iganes? No üldse on see, et olin 8-aastane tüdruk, aga, aga see nädal juhtus see, mis juhtub ikka korra pooledest ja 2 aastajaksel, et tekis mingisugune Simsi nostalgia ja siis mõtlesin oma peas, kui äge ikka Simsi mängida oli ja kuidas kindlasti praegu on ka hullult äge Simsi mängida, siis korra oli äge, aga tegelikult ei ole. Et ärge hakake mängima, kui te mõtlete, et äge on. Minul on kohe küsimus Simsiga seoses, et minul on hästi palju mänginud Sims 1 ja natukene mänginud Sims 2 ja kui Sims 3 tuli, siis ma proovisin seda, aga minu jaoks ta ei olnud enam see sama Sims ja nii palju kui ma olen vaatanud Sims 4, siis on nagu, noh, ta ei ole enam see sama, eks siis, et kui sa nagu, sa oled Sims 1 mänginud, enne, yeah. Et mis on nagu need peamised asjad, mis on siis selles originaalses heas Simsis, kus sa päriselt siis tegid seda oma elusimulaatorit, mis siis on nagu nüüd? No tegelikult, ma tegelikult ei ütleks, et Sims 4 on halb mäng. Ma lihtsalt ütleks, et Sims 4 on mäng, mis ei ole nagu väärt seda raha, mis ta maksab. Ja kuidagi see, et... Tasuta ei ole või? Põhimäng on ja tasuta, aga selleks, et üldse nagu midagi huvitavad seal toimuks, siis sa pead veel 800 euri maksma. Aga jah, et võibolla ma sellepärast olengi solti, et see... Ma olen nagu pettunud, et 10 aastat tagasi välja tulnud mängus on need samad bugid, mis olid 10 aastat tagasi ja siis rõõmsalt ikka tuleb iga paari kuu tagant mingi uus downloadable content, mille eest saab jälle maksta 5-40 eurot. Jesus Christ, on 40 ikka väga palju. No mis seal nagu sellised, mingit korra proovisid, aga nõjalis üle lasta, et mis seal nagu Sims 4 on sellem põhimõtteliselt kõik, ei näe.
Jah, neil on 10 aastat aega olnud siin igast asja panna. Mõned neist ei tööta, aga nad on seal. Aga nad ikka tahavad raha sellest saada. Jah. Okei. Okay. Aitäh, ei. Aga põhimäng on tasuta selleks, et siis sa saad selle maitse suhu ja siis sa palud oma ema, et ostaks sa neid expansionid. Kas sa ka palusid oma ema? Õnneks see ei olnud vaja. Aga jah, et just see ongi sõike nördimus tekitav hetk, et vaatan, et ikka need samad bugid, mida 2 aastat tagasi iga seal kohtasin ja mille pärast siis mängimise lõpetasin. Kas see, et sa oma simsi saad panna vette ujuma ja võtad pedeli ära, kas see on ikka veel alles või? Sa ei saa seda teha, enam siis nad oskavad välja ronid ilma redelita. Jobud. Aga eks neil ole ka aega olnud õppida? Jah. Kui sa tahad Simsi kõik asjad ära osta, mida Sims 4 sulle pakub, siis on 1194 eurot ja 23 senti. Kui sa tahad ainult suuri expansionid, siis on 6 sotti. Hardcore, no. On nii hea, joh, haidi teem. Aga mingid mängud olid veel, mille mingid kogu kõik DLCid, mingid train simulate. Jah, see on mingi. Kus maksab mingi 6 või 7 tonni. Midagi siukest oli küll, jah. Seda ei vitsi otsida, see ei ole praegu teemas niikuni. Päris hea ja piis raha võtta. Mm-hmm. Aga mis sa teed? Mm-hmm. Maksad. Mm-hmm. Nutad ja maksad 1200 eurot. Jah, aga nüüd mul vist varsti saab isu täis ja siis järgmised 2 aastat jälle suht rahulik. Palju sinna DLC-d alla raha oled kütnud? Kindlasti mitte nii palju, sest mul ei ole neid kõiki ja ma olen neid eriti rangelt ostnud ainult seilide ajal. Et kui on vähem kui 50% soodustus, siis ma ei osta. Mm-hmm. Aga nii ma ei oska öelda, et mul on neid küll päris palju, sest ma olen kloon, aga mul ei ole kindlasti neid kõiki ja ma ei ole ühtiga ostnud täisinnaga. Mis on nagu nendes DLC-des sellised kõige põnevamad asjad on, kui sa ütled, et see teeb DLC-d teevad Simsi või nagu mängu on ja eks siis, et too mingid näited nendest DLC-dest? No näiteks üks, mis on sellike, mis suht kindlalt võiks olla, on seasons, ehk siis selleks, et oleksid mängus aastaajad ja saaks talvel teha talvisid tegevusi ja lund sajaks ja suvel on soe ilm ja saab mingit veepargi üritust korraldada. Et muidu lihtsalt kogu aeg on sama kevadine ilm ja that's it, et kuidagi nagu kurb on ilma nende aastaaegad, et. Ja ma mõtlen veel, mis seal on. No see expansion, kus kanat tulid, see tundub ka suht essential. Aga... Ja kui sa kombineerid veel, ooo, plää, kanat talvel. See näeb vastu sama asjust. Joh, edi. Aga noh, esimega, kõik asjad, mida on eraldi võimalik kuidagi monetiseida, siis see on tehtud nii, et sa pead eraldi maksma. Mm. Üks väga suur skandaal siis Simsi communitys oli see, et kui tuli välja kasside ja koerte expansion, siis natuke aega hiljem tuli üks väiksem DLC, mis sisaldas pisikesi loomi, ehk siis hamstrid ja mingid süksed loomad. Ja siis see oli väga ilmselgelt sellest kasside koerte DLC-st välja jäetud asjad, sest nad olid nagu samast setist nagu silm nähtavalt. Okay. Ja siis inimesed olid päris kurjad selle peale. Aga siis olid need farmiloomade expansion, mis oli ka mõnda aega hiljem. Ja siis nüüd millalgi kind of hiljuti olid vist hobuse värgid ka eraldi. Nii et iga looma pead nagu eraldi ostma. Mina oleks Nickel & Diamond, et kõredi ma kassid ja koerad veel eraldi niimoodi, et sa pead individuaalselt ostma koera. Tõu kaupa ka veel. Ja aga sõmmas, et sul ongi eraldi ikkagi nagu kassi inimesed või koera inimesed aina. Ja siis nagu, et sul ei saa olla see, et sa oled kassi ja koera inimesed. Ja see on kasutamata potentsiaal täiesti. Ja siis võiks olla mingi koera sita DLC, et näiteks, et su koerad situksid. Ja aga siis sa pead veel eraldi ostma neid kakakotte. Ja iga kui üks kakakott on 20 senti ja kui sa ei osta, siis sa terve maja on kakasid kakad täis. Aga see võibolla varsti saab teoks, et järgmist Simsi projekti vist juba vaikselt arendatakse. Kuna ei kirjuta meile, me leiame sulle lahendusi. Kõlab väga hästi. See kõlab nagu miski, mis võiks olla mingi NFT mäng mingi siukest veel ka eraldi. Mingi ekstra rõve leier. Et sa pead nagu maksma sellest, et oma NFT-dest lahti saada. Ja. Kui Sims 4 hakati seda natuke otsevidi reviilima, siis seal oli, et oleks sõike online multiplayer mäng, siis mängijad muidugi vaatsid, et mis asja keegi tahtnud seda ju. Siis EA Scrambles tegi ikka sellise Simsi, nagu on varem olnud sõike single player mäng, shippis üsna poolikuna. Mängus ei olnud näiteks basseine,
kõik olid kurvad, sest nendes inimesed nüüd elavad lõpmatseni. Ja siis lihtsalt arvuti läheb päris aeglaseks, kui see nüüd nii palju on. Aga anyway, siis nüüd see järgmine Simsi projekt, nad on seda ka sealt otsapidid hiisinud ja tundub, et nad jälle mõtlevad, et võiks see always online multiplayer mängu teha, sest ajalooliselt on ju nende kliendibaas väga seda soovinud. Jah. Minul Sims 1 oli see teema, et ma käisin koolis floppy diskidega igasugused ise tehtud mööblit ja mingit tekstuuri asju toomas ja siis ma mäletan, mul oli see paari kapp, mis andis kõik asjad täis. Ja siis igakord, kui ma enne hommikul tööle minekud siis Simsi keskkonna, siis ma läksin sinna paari kapp juurde tegema mulle shoti, võtsin alla ja siis ma sain kogu aeg preemiat, sest ma läksin nii õnnelikuna tööle. Aga mis sa Simsis tegid? Ja mina, ma vist seda podcastis ei ole öelnud, kuigi ma olen vist igakord mingit juttu rääkinud sellest, kus ma lapsena Simsi mängisin, aga igal juhul minul oli sõike natuke kobedam arvuti ja siis minu naabritõrukul, kes selles üle tee, oli internet, aga üsna kehva arvuti ja siis meil oli floppy ja siis me tassisime neid Simsi riideid ja mööbleid seal. See floppy oli korrupt mingil hetkes, ma nutsin, et mu ema aastaks mul uue floppy. Minu jaoks maailma avardav kogemus oli see, et kui sa avastasid seda, et sa saad sippi pakkida tükkideks, ja siis vaadus, et floppy oli 1,44 mega, aga sul osad asjad olid 3 mega ja 4 mega, ja siis nagu, neid ma ei saa. Ja siis on nagu, aga ma saan neist teha zip-failid, mis on nagu erinevad, siis ma käin mitu korda ja siis ma toon need erinevad zip-failid, siis ma pakin need kodus lahti üheks failiks. Ja wow! Ja mul oli ka see avastus. Et ikka see tegi väga loovaks, kui vähe ruumi floppy peal oli. Siis sa selle 8 mega saab paari kappi juba omal koju võtta. Ma mäletan, kui seda paari kappi. Oi, blää. Võitu, kui aktiivne praegu Sims 1 ja 2 kogukond üldse on. Tõenäoliselt haiglaselt. Neid ikka vast on. No Sims 3 mängitakse ka tegelikult päris palju. Sest üldiselt ma arvan, et nad on nagu gameplay mõttes natuke paremad mängud. Küll, et kuidagi nagu see, nendel esimestel Simsidel on minu mõelest natuke selline unhinged early internet vibe. Et see Sims 4 on kuidagi nagu selline hästi polished selles osas, et nagu kõik asjad on hästi läbi mõeldud, et kindlasti oleks nagu lastele okei ja ei ehmataks kedagi ja ei solvaks inimesi, aga Sims 1 oli jumala pohvi. Ja see oli see, et mul mingisugune postilond oli külla ja siis ma panin ta basseini ja siis lõpuks mul olid maja taga oli surnuaed ja siis... Viljandis siis, jah. Jah. Eks sa seda saad midagi Sims 4 ka teha, seal on päris palju erinevad viisi, kuidas sa saad oma tegelasi kõrvaldada, aga kuidagi nagu üldse see, et mis moodi nagu see mängijaga kõnele, see oli nagu täiesti teine toon ja kuidagi nagu ta oli nagu rohkem nagu päris ja Sims 4 on rohkem nagu mängult. Aga need, kellele ehitada meeldib, siis nendele täiega meeldib Sims 4, et seal on... Et kui sa tahad ägedaid maju ehitada, siis Sims 4 saab väga hästi ägedaid maju ehitada. Sims 1 sa said kahekordset vist teha ainult või? Ja suhteliselt nagu limiteeritud oli kogu see teema. Eriti siis, kui sa mängisid ilma koodid, et ta... Siis alguses põhimõtteliselt tegid peldik omale. No, aga see on kõige olulisem asi ka. Ja siis küsin teile, aga mis sa Simsist teha? Need esimesed Simsi mängud olid tegelikult nagu raskemad ka. Mitte end sellepärast, et ma olin 8-aastane tüdruk, vaid nagu täiesti objektiivselt ongi, et need tegelaste need vajadused läksid kiiremini alla ja see oli kiiremini vaja nendega tegeleda ja see oli nagu vähem lebo, aga kuidagi Sims 4 tundub, et kõik asjad on nagu kuidagi nii lihtsad, et nagu kui sa täidab mingit tingimused ära, siis kohe ongi kõik kullud hästi ja mingit sellest random kaast nagu ei ole. Jah, seal esimestes osades, kas random kaast oli küll palju ja siis selles mõttes, et see on nagu, et seal Simsis edukas olla, siis sa peid olema alkoholikas iga hommikul joobenud üleminekult ja siis on kõik hästi, teemed tulid nii, et vähe polnud. Lifehack. Jah. Olge kellist purjus kogu. See on see Mads Mikkelseni film. Jah. Mis selle pealkirja oli? Lihtsalt olegi kredi täis või? Võtame, Drunk Movie. Truk!
Another round. Ma tahtsin küsida, et kas see, kus see beebi oli või aga siis mulle tuli meelda, et see oli videomäng. Death Stranding, jaa. Oi, blä. Nice. Ma arvan, et nüüd me peame mõtlema välja hea pealkirja, mis läheks Simsiga kokku. Hea clickbaiti. Mis sa veel mängid oled? Siis enne seda, kui ma sellasse Simsi nostalgia lõksu langesin, siis oli Steam sale. Ja ma tegin seda, mida ma ikka vahel Steam sale ajal teen. Siis sorteerisin oma wishlisti selle järgi, et mis siis on kõige kõrgemate hinnangutega mängijatelt. Siis valisin selt maad mängud. Et ma mõstsin veel mõnedaga need, mida ma proovisin, sest osa tuleb nagu niimoodi seemneks osta, et siis need mingi pool aastat iljem aastat ja siis mängin või kolm aastat iljem või igal juhul, et need kolm, mida ma proovisin, oli Backpack Battles, Pizza Possum ja News Tower. Et ma tegelikult väga pikalt ei mänginud neist ühtegi, sest siis vahepeal oli mul vaja V Risingut mängida, aga igal juhul... Tahime pärast kindlasti V Risingus ka palun, et jah, aga aga Pizza Possum oli esimene, mida ma proovisin. Mul on see mäng wishlistis on päris mitu aastat. Ma olin kogu aeg täiesti veendunud, et see mäng on selle kohta, kuidas sa oled väike opossum, kes teegele pizza kullar olemisega ja viib pizzat koju. Siis ma ostan selle mängu, ma panen selle mängu tööle ja siis ma mõtlen, et oota, aga kus ma siis need pizzat saan? Ja siis oli välja, et ei, ma olen nimelt väike opossum, kes tahab ära süüa kõik söögid ja asjad, mis ette jäävad ja see kuri koer, kes mul seal kõrval seisis, ta tahab mind vangi viia selle eest, et ma võõrast toitu söön ja minu eesmärk on jõuda printsessini ja süüa ära tema suur pizza. Okei, see läks tõesti kuskile kohtadesse, kuhu ma ei arvan, et see läheb. Aga väga, väga armas possum on. Mis ilmselt oligi see takistav faktor, mis mind tagasi hoidis selle mängu kirjelduse lugemisest või video vaatamisest. Kas on üks sukest mängudest, mis keskmine mänge vanus on sukke 4-6 või? Ma arvan, et ei ole, sest et seal on nagu, selles nagu, et see possum seal jookseb ringi on nagu selles on nagu mingisugune corporate millennial vibe nagu. See tundub küll selline meie vanuste mängu rohkem. Et ma arvan, et see nagu lapsi nagu nii väga ei kõneta. Kuigi ma arvan, et võibolla on siis ka fun, kui sa laps oled, aga ma ei tea, sest ma ei ole laps. Igal juhul, kui sa oled 32-aastane ja sulle meeldad nunnud possumid, siis see on äge mäng. Ja näeb välja küll täpselt selline. Mis veel? Siis Backpack Battles on selline... See on selline auto-battler mäng, et sul on oma seljakott, kuhu sa siis paned varustust, saad osta poest matchide vahepeal, mida siis kasutatakse nendes võitlustes ja ma seljakotti siis saad ka vahepeal suuremaks teha selle stuffiga, mis sa leiad. Ja siis ongi, et paned oma stuffi sinna võimalikult optimaalselt kotti ja seal on mingisugused boonused selle järgi, kuidas seal mingid asjad üksteise suhtes paiknevad. Ma natuke olen selleks liiga loll või liiga keskendumisvõimetu, et seda väga scientifically ja täpselt teha, aga üsna okei, et läks ma paar korda võitsin ka. Võits selle vaibiga nagu sellel Resident Evilis paned neid asju kohrisse. Kas see on nagu mingi roguelike või? Jah. PvP Inventory Management Auto Battler. Okei, Auto Battler. Aga see PvP osa siis on nagu selline... See ei ole nagu live matchid. See on demo. Et ilmselt see mäng kuidagi salvestab nagu mingi seisu sinu karakterist ja siis sa mängid nagu teiste salvestatud seisude vastu niimoodi, et see ei ole nagu live'is. Mis mõnes mõttes teeb nagu natuke paremaks, siis kui ma mingi haleda kotiga lähen, kui see on kaks konna on ja siis pääs on seal, siis... Keegi peab nägema seda vähemalt. Siis ma nagu mõtlen, et vähemalt keegi nagu reaalaja sa ei näe seda. Et ilmselt selleks ajaks, kui keegi nagu sellega võitleb, et siis ma olen see mängu kinni panud, ma olen seda edasi liikunud. Aga see on hetkel veel early accessis. Ma kuidagi tunnen, et midagi võiks nagu veel olla seal mängust, siis võiks kuidagi natuke ägedam olla. See on põhimõtteliselt nagu võitledki seljakottidega seal või?
Ja, et sa laiendad oma kotti ja paned sinna stuffi, nende stuffid on need asjad, mis sa ostad sinna, neil on oma vahel mingid kombod ja kui sa paigutad neid seal oma vahel mingis kindlal viisil, siis nad annavad boonuseid ja siis nad kuidagi kombineeruvad seal veel oma vahel ja seal on vist oli 4 erinevat tegelas ja klassi ja neil on mingisugused spetsiifilised ja noh, nendel asjadel on ka mingisugused oma tüübid ja kui sa neid tüüpe seal matchid, siis see on hea. Mu abiga sa mängis seda mängu päris pikalt ja talle hullult meeldis. Ja sellest ma proovisin ka. Okei. Okay. Ja siis ma jõudsin selleni, et ta ilmselt viitsis väga palju rohkem selle peale mõelda kui mina. Save room oli see, mida ma mõtsin. See on nagu Resident Evil see management lihtsalt, see kohvri management. Kunagi oli selle mängu nimi Tetris. Mhm. Jah. Ja, veid siuke Tetris ja vibe on küll. No seal Tetrises ei ole relvi. Sina oled Tetrises relvi. Sa oled küll näinud need väiksed poisse, kes vaata Tetrise maailma rekordid kinni panevad, mis tahab, et nemad ei ole relvad või? Ja, ma ei tea, kas just... Kõndivad laetud püssid. Ma arvan, et neil on relvad. Osadel kindlasti. Kui sa usakas oled? Ja. Kas seda nägid, et olümpial usakad pole ühtegi tulistamisala võitnud? Ja, seal ma juba nägin mingit nälja sellega seoses. Päris nukker. See on see, kui 2 nädalat tagasi kõik tühjaks paugutasid enne. See on vaata see teema, et tegelikult sportlased, vaata, neil keelatakse enne suurt nagu mingit pingelist asja nagu selle sama alaga tegeleda selle jaoks, et siis see nagu, noh, sa taru küll, mis mõttu ma jätka selle teema. Pingelangus oli nii suur, fucker. Tegelikult koolitulistamist on hirmsed asjad. Jeesus Kristus. Koolitulistamised. Tassid on parim, see parim tüüp, vaata, selle ei suutnud ka sihtmärgile pihta, vastu seda kõrvalt ettele. Oh joh, Heidi. News Tower. Jah, ühesõnaga News Tower. See on ka üks mäng, mis on Early Accessis ja see on tüüke oma ajalehe toimetamise manageerimise mäng. Ja see, ta vist üsna hiljuti tuli ka Early Access ja ma tegelikult ei plaaninud otseselt seda osta, aga siis ma vaatsin, et ta on ikka jube kõrgel seal minu wishlistis, kui ma sorteerin hinnete järgi ja mõtlesin, et no see siis ikkagi peab hea olema. Ja oli küll hea. Ma tegelikult oleks edasi mängid. Ma mängisin neid mõned tunnid sellepärast, et siis juhtus see V Risingu incident minuga. Aga üldiselt tundub, et väga hea mäng on tulemas siit nendele, kellele meeldivad mingid management mängud. Kus võrst see on nagu lahe, et võtta, meil on kunagi oli igasugune management mäng oli siuke pealt vaata. See on nagu sa siis täitsis seda ruumi alla mingid erinevad taikuunid asjad, aga siis on nagu mingisugune paraleel sanr, mis on siis tekkinud, on siis see külgvaates, et sa nagu ehitadki nagu kõrgustesse ja seda ruumitäitmisteema, nagu ma näen, et selle mängu puhul on, et siuke Fallout shelterlik täida nii-öelda maja külje pealt. Mingisuguseid mingit pilvelõhku ja manageerimismäng ja siuksed asja on ju ka olnud. Jah, ma mõtlesin täpselt sama asja peale. Mingi Project High-Rise vist peaks üks olema. See vist oligi see, jah. Mingi oli isegi veel varem, aga me ei mäleta, mis see oli. Aga mulle meeldib see küljelt vaade, mulle meeldib see 50-ndate vibe, mis seal on. Ja noh, üldiselt ka, eks mulle meeldib, et siuksed mängud. Nii et väga... Ja noh, tundus siuke täitsa normaalne early accessi mäng ka, et ei leidnud mingeid bugisid kohe esimese 10 sekundiga. Kas sa saad seal kollast meediat ka teha või? Või 50-ndatel vist ei olnud sellest asja nagu clickbait või? Pigem vist mitte väga. Kogu aeg olnud. Et seal niimoodi see mäng isenest on välja niimoodi, et sa saadad oma ajakirjanikud välja mingi uudise peale ja siis nad toovad selle uudisesse, pead selle toimetama, kirjastama ja lehte panema, et sa saad valida seda paigutust, et kuidas ta seal lehes on ja sellest vist oleneb palju sa selle lehe eest raha saad. Aga kuna ma olen seal nii alguses, siis ma päris kindel ei ole, et kas ma saan seal mingisugust häma ka veits ajada või mitte, et natuke seal saab seda uudist toimetada küll, aga... Eks siis, et järgmine kord, kui
Postimees omal jälle uut peatoimetajat otsib, et sa saad selle mängu mängimised CV-sse tulla Postimehele peatoimetajaks. Ja siis Postimees võib minna selle mängu Steam'i lehele ja siis vaadata reviewdest, et kes on seda kõige rohkem mänginud. Ja selle ilmisele pakkumise teha. Ja ma arvan, et võibolla oleks parem. Esimene moderne tabloid leht Daily Mirror aastal 1903. Tegi klikpeiti või? No põmpst see on jah, tabloid on siuke. 1903, nii et selles mängus peaks olema nagu esindatud küll. No, nagu võibolla ma ei ole sinne nii jõudnud veel. Aga äge mäng. Ja tundub, et on täiesti väärt seda juba ka praegu Early Accessis. Ma panin wishlisti. Sellel on ka demo. Kas sa saad mulle ka seda wishlisti panna või? Ei. Ja. See oleks lahe tegelikult, kui me nagu järjest kutsuks erinevad külalise, siis sul on nagu kaks Google Chrome'i lahti, siis ühes on see minu Steam'i konta, siis nagu panen sulle ka, sulle see võiks meeldida, lükkad lihtsalt wishlisti. Panen sulle selle siia niimoodi avalikult. Avalikult mulle siia. Tägin sind avalikult sellega. Aitäh. Võt. Mis veel? Nii, vahepeal siis juhtus see V-Risingu asi. Yeah boy! Ühesõnaga, millalgi umbes aasta või natuke rohkem aega tagasi, Andri rääkis, et V-Rising on täiega äga mäng ja et ta mängis seda oma girlfriendiga ja siis mina mõtlesin, eksiga, ta on rõhutama. Ajad on muutunud. Ajad on muutunud, tollel hetkel ta oli sinu girlfriend. Aga siis oli V-Rising Early Accessis, nii et... Ja, siis oli tõesti teine värk. Asjad olid pidevalt arenduses. Ma oskan siia nii palju nalju praegu enda pihta teha, aga lasta jääda. Ja ära löömas lahe. Ise ennast. Et, ja siis ma kuulasin seda ja mõtlesin, et oh, see on edasselt minu jaoks, et ma olen ka girlfriend ja mulle meeldib ka videomänge mängida. Ja loomulikult siis läksin otse Steam'i, ostsin selle mängu ja ei mänginud seda. Siiamaani. Aga ma sattusin vaatama YouTube'is videot, kus keegi seda mängis ja siis... ta mulle väga kuidagi meeldis, milline see mäng välja näeb ja kuidas kuidagi see sike ilus loodus ja see mets oli sike soft spot ja siis ma mõtlesin, küll ma neid loomi võin siis ka süüa seal vets kui vaja on ja siis ma panin selle video pausi peale ja mõtlesin, et tai, nüüd ma mängin seda hakkasin mängisin umbes tund aega tundus päris lahe ja tundus küll selline mäng, et täitsa võib mängida ja võibolla mängiks veel teistega koos ka, sest algus ma proovin seda üksi. Siis vahepeal ma mängisin vist midagi muud ja siis, aga siis mul oli vist Undermine'i mängimine poolele, mis ma pidin seda lõpuni mängima. Aga siis, kui ma jälle uuesti jõudsin, siis sinna browseri tabi, kus mul see video pausi peal oli, siis ma rääkisin sellest abikaasale, tõestis ka selle mängu ja siis me mängisime mingi nädal, poolteist nädalat või kaks nädalat järjest V-Risingut niimoodi, et päris palju tuli neid öid, kus sa 4 tundi magada. Kas te suutsite siis nagu selle läbi teha või? Me suutsime selle läbi teha niimoodi. Et meil on viimane boss veel teha, muidu kõik on tehtud. Kas viimane boss on nüüd selle lisa maailmas, mis siis selle mängu ilmumisega tuli? Ma ei tea, milline see enne mängu ilmumist oli, ma ei mänginud seda. Aga võibolla tõesti, jah. Et me kuidagi tundub, kuidagi nagu mängu lõpus tekib see, et aah, no ma ei tea, et isenest sai ühe korra nagu proovitud küll seda boss ja tegelikult me oleme kõik juba näinud, et ja siis... Oh, tegelikult võiks Simsi mängida nüüd veids. Aga kuna mul on see video veel kuskil täbis lahti, et samal ajal kui me mängisime, siis ma vaegalt vaatasin järgi seda videot. Ja ma vaatasin umbes sinna maani, kus meie oleme, ja siis panin jälle pausil. Ja kuna mul on see video ikka veel lahti, siis ma arvan, me peame selle ikkagi lõpuni mängima, selle viimase bossikära tegema. Ma tahaks kindlasti V-Risingut ette võtta, aga ma tahaks nende seda modifitseeritud serveritega, sest et seal vaata saad ise määrata, kui palju seda grindi tuleb. See kohati see grind on nagu tüütu, eriti igasugused need oma seal lossis mingit asjade tegemised ja et mulle meeldib tegelikult see mehaanik, et on nagu level capteks siis, et sul on iga asi nagu seotud oma vahel, kus siis sa ei saa ennast nagu kõrgemaks leveldada ja siis bossi lihtsamini maha võtta, sest et sul ei ole neid asju, et sa peadki lihtsalt kogu aeg hea olema selles mängus. Aga lihtsalt kuidagi see grind on seal natuke nagu liiga ajamahukas. See võib olla ka tuleneb sellest, et kui seda mängida kahekesti, et äkki neljakesti saab kiiremini.
Eriti kui sul on selle nelja inimese hulgas on keegi, kellel hullult meeldib lossi ehitada. Mina olen tavaliselt see. Kodupunu ja. Meie peres kahjuks seda ei ole, nii et meie loss nägi üsna naljakas välja ilmselt lõpuks. Võtke mind oma lapseks või midagi. Sa siis teed seal neid koduseid töid ja ehitad lossi. Ja. Aga selle mänguga see, sa nagu tõid põneva paralleel, et umbes, et okei, et siis sa võid need loomiga süüa. Mul tekis see sama teema, et ma ei suutnud see loomi süüa, ma tahtsin kogu inimesi tappa. Ja seal, kuigi isegi nende inimestega seal on nagu see, et me ikka vahel ütlesime, et are we the baddies? Et on mingisugune tädikene seal jookseb ja siis noh. Sa mõtled, see mem boss ja. Ja. Selle mem bossi ma võtsin, kus üles pidi hästi raske olema, aga ma sain ta mingisugune hästi väikse leveliga see maha, sest et jooksis külast minema. Ja siis ma lihtsalt jooksin järgi talle, tapsin ära ta. Sest muidu tegelikult point on see, et ta peaks nagu külas ringi ratast jooksime põhimõtteliselt need valvurid äratama kogu aeg sulle järgi. Ja siis need valvurid võtavad siin maha, aga see mem pani kuhugi metsa ja siis nagu, oh, okei, okay, ma siis lähen järgi, tapan ta ära. Ja meil see memmega, meil vist väga mingid suuri raskusi küll ei olnud, aga ta nii hästi ka läinud, et ta välja oleks jooksnud. Aga mõne teise bossiga sai küll niimoodi, et sai seal paar bossi üksteise vastu üles äsitatud ja siis meie vaatsime põõsasti itsitasime, ise olime 10 levelit maas. Vaat see on kaval. Ja pärast korjasime see staffi kokku. Et selles mõttes, jah, mulle väga meeldib, milline see mäng välja näeb. See environment ja see kõik on nagu hästi, hästi ilus. Eriti meeldis mulle seal see netud mets Cursed Forest. Võibolla seda siis ei olnud, kui sa mängisid. Kas see on see, mis seal üleval on või see, mis üleval paremal on? Üleval paremal. See on siis uus osa, seda me ei ole näinud. Ja, sest, ja seal on, ja tegelikult selle mängu juures mulle meeldis täiega ka see, et see mäng üllatas mind. Mm-hmm. Et noh, üldiselt ma olen sõike vana inimene, esna pettunud ja kivestunud elus ja mängul on raske mind üllatada. Aga V Rising küll üllatas mind positiivselt selles osas, et aegajalt ikka juhtus midagi, mille kohta ma mõtlesin, et oh, see on ju mega hästi välja mõeldud või et nagu minu ootused olid nagu täiesti midagi muud kui see, mis tuli ja mulle nagu meeldis see, et see niimoodi oli. Ja need bossid, keda seal on, ma ei tea, mingi 50 tükki vist, et nad nagu, no, ega nad kõik ei ole nagu mingi super unikaalsed, aga ma ütleks, et nad pigem ikkagi on unikaalsed ja nad pigem ikkagi Need on nagu meelde jäävad ja sa ikkagi nagu eristad neid, et pärast seda läbi tegemist ei ole nagu see, et sõike tunne, et 50 korda võitlesid sama tüübiga. Et see on lahe. Seal mingid asjad on nagu väga lahedalt tehtud. Ma mäletan, et mina leidsin Viirasjagu enda jaoks täpselt peale Valheimi ja siis kuidagi tulles nagu selle Valheimi vabaduse ja siis selle muutlikkused, kus liiga mäng on erinev, ja tuled sealt pealt ja lähed. Siis Viirasjagu peale siis tegelikult mulle natuke hakkas see... lineaarsus, et kõigil on täpselt sama kaart, kõigil on, noh, bossid on täpselt samamoodi käituvad, kõik see, et sinu ainus ülesanne põhimõtteliselt ongi valida, kuhu seda lossi teed, aga seal on ka väga konkreetselt joonistud välja, kus nagu need head lossikohad on, kus halvad lossikohad on, noin, ja. Aga tegelikult nagu lõpuks on see, et läbi selle sa suudadki tagada, nagu sa mainisid, et kõik bossid on meelde jäävad ja see mäng suudab üllatada, hoolimata sellest, et on nagu kogu aeg sama. Mm-hmm. Ja ma olen nõus, et noh, minule ka see mäng meeldis rohkem kui Valheim, et Valheimi ma... Seda ma ei ütleks. See nii julged väitid okay. Me kasutaks. Mina kasutan küll, sest mulle nagu meeldis küll Valheim, aga kuidagi ma nagu ei jäänud seda niimoodi mängima, et oleks paar nädalat sellest põhjalik unevõlga kogunud. Aga V Risingiga nii läks, et Minule meeldis see, et seda mänguga nagu alustamine on hästi lihtne, et seal ongi nagu mingisugune väike quest, et mis sa pead tegema sulle nagu öeldakse ette ja kuidagi see tundub nagu nii lihtne, et mõnikord kui need mängud on siksed hästi, hästi vabad, siis ma nagu kuidagi tunnen, et ma ei viitsi. Et mul on tunnud, et siin on nii palju õppida, ma ei viitsi seda praegu teha. Ja siis mul jääbki see mäng nagu pooleli, aga seal oligi, et tundus, et see, et see algus on nagu niimoodi hästi spetsiifiliselt sammud hästi ette kirjutatud, et see aitab nagu niimoodi mängija nagu nii ära õpetada, et sa ei tunne enam, et oh, ma ei viitsi õppida seda uut asja mulle minema. Et sa räägid seda, et sulle ei meeldi mängud, mis ei hoia kätt, ei õpeta, aga samas RimWorld meeldib? Ütleme niimoodi, et ma ei oska nagu öelda, millest see oleneb, et üldiselt mulle vist jah, pigem ei meeldi sellist mängud, mis on nagu üli nagu vabad,
Kuigi tegelikult RimWorld selles mõttes ei ole, et seal nagu on nagu küll kogu aeg mingisugune eesmärk või midagi sellist, et mille poole nagu püüelda või mille poole vaadata, et näiteks juhtub midagi, siis sul on, sa näed, et okei, mul on vaja paremaid relv või ma pean nagu kohe sellega tegelema, sest noh, see on urgent, kui ma ei tegele, see on kõik asjad pekkis, siis keegi saab selga sulle, siis sa pead vaatama, kuidas sa seal edasi mingid asjad kindlustad ja aga seal kuidagi nagu kogu aeg toimub midagi ja see, et midagi toimub, see toob nagu mingid järgmisi eesmärki või ideid või seda, mida sa pead tegema, aga no näiteks mingi Minecraft või mingi selline mäng on, et ma lihtsalt seisan seal ja siis mõtlen, et okei, lahe. Et põhimõtteliselt sama hästi võiks siin samas kohe ära surra, ja kui ma seda tahaks, maks õue. Tõsi. Mis sa loed seda enne? Ma olen nüüd uudist lugema. Mingi Jaapani mänguarendaja tegi visual noveli ja siis mingi YouTuber streamis selle otsast lõpuni ära ja arendaja kaebab ta kohtusse vist. Kas sa arendaja ei tea, kus internet töötab? Ei, ma ei tea. No selle nii-öelda sisuloojatele oli reegel, et alates mingist kuupäevast tohib striimida tervet sisu ja siis ta rikkus embargot. Rikkus embargot. No siis jah, põle kui põrgus. Veits ekstreemne, aga okei. Come on, embargo on püha. Jaa, on küll. Ei vaidle vastu. Sorry, kus te jäite oma jutuga? Me jäime sinna, et igal juhul inimesed võiksid mängida V-Risingut või vaadata, hakata vaatama selle kohta mingit videot ja siis te saate aru, kas see vibe on seal. Kui keegi tahab V-Risingut mängida, mina tahaks kellegagi koos V-Risingut mängida. Mul ei ole praegu kellegagi mängida. Aga siis Andri on ilmselt päris hea mängu kaasanud, kuna tema on see, kes lossi ehitab. Ma ehitaks täiega lossi, mul on lihtsalt see, et pisake kõik asjad sinna lossi ukse, et ta maha ja tõmma kelle nahku ja tegelen nende asjadega seal täiega. Mul oli nii, ma tegin nagu nii hardcore, et mul oli iga asjaks eraldi tuba ja siis võtta see kindel põrand ja siis sa saad kogu seda boonus seal, siis mul oli iga asjaks pidi kaks seda masinat olema ja siis ma kogu aeg tegelesin sellega ja mul oli, ma olin väga tubli selles. Palju selle mängus asju on? No sitaks ja pool. Et iga asja jaoks üks tuba või? No selles mõttes, sul on ala mingi teatud valdkonnad, aga mul meeldis see nagu eraldi nagu ära spetsifitseerida. Lasta jääda. Ja siis mingi uuendusega tuligi see, et sa saad seda kolmekordseks teha või isegi neljakordseks lossi omale. Meil oli ühekorrus selline loss lõpuks. Nõrgad. Me hakkasime ehit... Jaa, et üldse loss on. Jaa, et üldse loss on selles suhtes. Sul peab olema loss, sul kirstu peab katus peal olema. Ega jah, et selles mõttes me tahame nagu vaadata asju ja ringi käia, mitte lossi ehitada. Üldiselt ka teistes mängudes kipub ka see probleem olema, et muidu on nagu kõik hästi, aga asjad on mingites random kastides ja tuled lihtsalt sinna ja siis vaatad kõik 10 kasti läbi ja ropendad. Aga V-Risingus olid need spetsialiseeritud kastid ja riiulid, kuhu sai ainult seda tüüpi asja panna. Nii et siis, no näiteks oligi, et kui on mingisugune taimede või mingite alkeemia asjade kapp, et siis sa saadki ainult seda alkeemia staffi sinna panna. See on siis ka nüüd mingisuguse uue uuendusega tulnud, sest muidu sa said puhkult igala pooli kast asja panna. Igal juhul mul on hea meel, et nad võtsid mind arvesse. Jah, see on tore. Ja sellemast V-Rising on väga tore mäng. Vaatum, mis hinnaga ta praegu saadal on. V-Rising, see ei olnud ju eriti kallis, kas see mingi 30 või midagi siukest. Vist on mingi 30 või 35 ja siis ta seili ajal oli vist mingi 27. Parabing, parabum, 35 tundub olemata, jah. Aga see on täiega väärt seda. 34,99. Sest kui sa nagu mängid selle läbi otsast lõpuni, et siis see on ikka, noh, ma arvan, et rohkem kui 50. Oo, sellel on Castlevania DLC või? Jah. Seal on üks boss ka, kes on Castlevania reference. Nice. Saime reegelt peksadalt. See on okei. See kõlab päris hästi. Selge. Kas Sten sinus saab minu kaasvampiir või? Ei, ma ei viitsi. Ma ütlen selle kohe ära, ma ei viitsi. Sten ei ole valmis selleks 50 plus tunniseks commitmentiks, mis V-Rising on. Ma olen Andriga Valheim mänginud, kus ta ehitas suurem osa ajast seda maja seal. Ja nii. Ja siis mul ei olnud midagi teha, ma lihtsalt tõlerda siin ringis. Aga see on ju parim osa, et sa saad tõlerdada. Ja keegi teine ehitab ja paneb asju kasti ja siis sa lihtsalt tuled ja siis
paned oma stuffi ära kuhugi ja siis lähed tagasi mingit . jah , aga seal ei olnud nagu sellist , see vibe on vale lihtsalt , siis kui keegi kuskil teeb midagi nagu päris asja , siis mul ei ole nagu mingit fookust . ei no aga sinu fookus on see , et võimalda sellel , kes päris asja teeb , oma tööd teha mm. . Tõlled ringi ja korja asju . jah , see on need inimesed , kes töötavad mänedžeridena , see on see , mida nad teevad . tõllerdavad ringi ja toovad asju . oota , aga ma töötan ka mänedžerina , miks , aga mul on jälle nagu teistpidi see , et mina tahan , et nagu nendel , kes ringi tõllerdavad , neil oleks hea koht , kuhu tulla lõpuks ja seal oleks süsteemid paigas , on ju . jaa , ütleme nii , veel miskit ? siin on kirjas , on üks asi veel . üks asi veel on Undermine . Undermine . mis oli ka päris äge mäng , see on selline mäng , et sa oled mingi päkapikk ja siis sa käid dungeonis ja korjad sealt igasugust stuff'i , aga üritad ka jagu saada bossidest ja tulla elu sealt tagasi , muidu seal üks sihuke huvitav asi selle mängu juures võib-olla oli see , et sa oled nagu iga nagu uus run , mis sul on , sa oled tegelikult erinev inimene . et noh , et see ongi , et see eelmine sai surma ja siis sa oled nüüd see uus tegelane . nagu zombi ju . et alguses mul oli nagu , mis , ta sai surma , ta oli nii nunnu ju . ma ei saagi enam temana mängida , ma olin nagu nii šokis sellest . aga noh , pärast seda , kui see mingi 30 korda juhtunud oli , siis ma olin juba täitsa okei sellega , et . Desensitized . jah , et seal on sihukesed erinevad dungeon'i levelid , kus korjad asju . no ta on ka nagu roguelike selles mõttes , et seal on meta progression , sa saad osta omale neid igasuguseid riideid ja muid toredaid asju ja neid järjest paremaks teha . aga see , kuidas need igasugused relvad ja sihukesed asjad töötavad , on see , et sa leiad neid seal juhuslikult igasugustest kastidest või bossidelt . et natuke mulle nagu see ei meeldinud , sest see võis nagu väga tähendada seda , et sul võis minna see mäng väga nässu lihtsalt randomly , sest sul ei tulnud nagu mingit stuff'i , mis koos hästi töötab . ja noh , siis kuna oligi , et sa kõigepealt leidsid mingisuguse blueprint'i ja siis sa said selle asja nagu unlock ida , et ta sul tuleks seal dungeon'is ja mida kauem sa mängisid , seda rohkem sul neid asju oli , seda rohkem erinevaid asju sa võisid saada ja seda vähemaks läks see tõenäosus , et sa said selle asja , mida sa tahtsid . et see oli nagu veits kurb , et võib-olla oleks äge olnud , kui saaks nagu draft ida saanud . aga üldiselt see on ka mäng , kus mul on mingi , seal on nagu mingi pärast lõpubossi on veel üks boss , mis mul on veel tegemata  siis mul tekkis seesama , et ma olen kõik asjad ära näinud juba . ja , aga muidu ilmselt mulle meeldis see mäng sellepärast , et see oli värviline pixel art mäng . nagu nad kõik . nagu nad kõik ja seda said Steam Decki peal mängida . kas sa saad ikka sellest aru , et isegi siis , kui sa pixit ei näe , siis ikkagi kõik videomängud koosnevad pixlitest ? no jaa , aga pixel art on teine asi , ei ole või ? no teoorias on jah , praktikas kõik mängud on pixel artist . no praktikas . okei , mõni on voxelist ka  see on see , well actually . ta on kõik piksel . okei , see on tõesti värviline . jah , et seal ilmselt , mis mind hoidis nagu seda mängimas , oli see , et seal , et mida kaugemale ma jõudsin , siis seal oligi , et need dungeon'i levelid olid ka erinevad , seal oligi see erinev , nägid erinevad välja , seal olid erinevad igasugused tegelased , erinevad bossid ja see asjade saamine oli ka üsna nagu hästi , et kuidas sa kohtusid seal mingisuguse tegelasega , siis sa tegid väikese quest'i , ta tuli sinu sinna hütti elama maa peale ja said siis temalt edasi mingit stuff'i osta . aga siis , ühesõnaga äge mäng . see käis hullult pinda , et vahel ma jäin kuhugi kivinurga taha kinni ja sain surma . ja siis ma ei mänginud mingi 2 päeva . kas mina vist isegi olen mänginud seda , mul on sihuke tunne , et ma vaatan , kas ma näen siin , kellel see on või ? Already own . okei , siis ei ole . ei okay. . ei , sa isegi ei taha seda mängu . karm . mu abikaasa vaatas ka , kuidas ma mängin seda , siis tal tekkis täiega mingi tuju , et ma tahan ka mängida , see oli paar päeva enne Steam'i seda sale'i  siis ootas , millal sale algas , ostis selle mängu , proovis seda .
talle meeldis . No aga vähemalt ootas seili ära . Jah. See oleks hullem, kui ta oleks kohe ostnud. No minu mõttes kõige nõmedamad need proovimised on sellised, et see mäng üldse meeldi, aga sa proovid seda natuke rohkem kui 2 tundi. Boy, do I have news for you. Ma mängisin üks päev No Man's Skyd mingi 3-4 tundi. Õudne kogemus, jah. Ja ma nagu... Kuidas öelda, iga kord, kui tuleb mingi uus uuendus, siis öeldakse, et holy shit, see on nüüd täiesti teine mäng, seda on nagu nii palju paremaks muudetud. Ja siis ma mängisin, nüüd tuli see kõritima Worlds Part 1, see kõige uuem, kõige suurem uuendus, mis nad on teinud hästi siuke graphical overhaul ja kõik, ma ei tea, mis süsteeme nad on seal veel juurde pannud, ilus vesi ja kõik muu, ilusad taevad. Ühe sõnaga, mõtlesin, et äkki siin mängituses on ka midagi muutunud, aga siin ma mängisin ja kõik meenutab lihtsalt seda sama elamust, mis oli siis, kui see mäng välja tuli ja ma mängisin seda esimest korda, kus mu kosmoselaev on kuskil planeedil katki ja ma pean hakkama mingit ressursse korjama, et mingid asju ehitada ja craftida ja loomisi ja taim sisse skännida ja mida iganes veel ja siis ma tegin seda lõpmatult need 3-4 tundi nagu kõik lihtsalt põhineb sellele, et käid ringi, korjad asju, craftid mingit uut masinat, mis sul on vaja või mingit ehitad mingi maja, saad ehitada seal upgradeid oma värke ja siis ongi lihtsalt, et käid edasi tagasi, tulistad oma kõrjadima püssiga mingit taimi ja kive ja loodad, et mingid lendavad pisikesed robotid ei näe seda, sellepärast, et nad on mendid. Siis aegajalt saad natukene kosmosesse ka sõita ja tagasi tulla. Nii, peaaegu kirjeldu siis nagu Valheimi. Ja. Või siis V-Risingu. Ma mõtlesin ka, et see kõlab nagu V-Risingu, ainult et V-Risingus on, ei ole kosmos ja on mõgad, mitte okei, tegelikult. Püssid on ka pärast. Vibuga saad tulistada. Püssid on ka pärast. Tägega on. Aga see on jälle mingi uus teema. Kõrad küll. Kus ma saan? Kus on see kohtingu portaal või nagu see app, mis on nõeldud ainult gameritele? Ja siis mina kirjutan sinna, et otsin kaasast V-Risingu jaoks. Tänaseks õhtud, kas oled minu V-Risingu kaaslane? Otsin V-Risingu kaaslast järgmiseks 70 tunniks. Jah. YouTubes oli mingi toksari, ma ei tea, ala kuskil komikonil oli mingi speed dating, mingi siuke värk ja siis mingit erinevatest inimestest nad rääkisid seal, et kuidas nemad käivad seal ürril. Mängu tööle siukest asja või? Tava. Aga sina oled ainuke valeline mees. Kuule nagu pea korraldaja tuleb sinna, kuulge ma otsin oma V-Risingu kaasast. Ma arvan, et see üks päris lahe olla. Väike oksion. Aga see oleks veel eriti lahe. Kui saaks eelarvet ka selle jaoks. Normaalne. 2-1. Aga jah, No Man's Sky, ma ei tea, mis nagu värk sellega on, ei olnud otseselt põnev, üldiselt oli igav need 3-4 tundi, aga miski nagu selles gameplay loopis hoidis mind kinni, see on nagu selline, ma ei tea, kõditas seda koopa inimese aju, et see rutiin on kinni ja saad teha täpselt neid asju ja siis tiksuda. Kui sa mängisid V-Risingut, siis sa saaksid teha seda kõike ja Andre ehitada maja mõnest asjadest. Ma mõtlesin selle peale sama aja, kui mängisin, mõtlesin, et ma ei viitsiks seda mitte kellegi teisega mängida sellepärast, et nagu ma saan siin teha asju enda tempo järgi ja siis ma, kui ma pean nagu arvestama ka veel kellegi teisega, siis see oleks ekstra nagu siuke frustreeriv. Aga kas mitte No Man's Sky kohta öelda siukest asja, et summes mäng hakkab pihta mingi 20-30 tundi, kui sinna kosmosesse saad ja siis hakkad mingi oma kosmosjaama ehitama mingi. Ma ei jõua sinna mitte kunagi, ma ei kavatse sinna jõuda. See on okei, aga vähemalt sa ei saa oma raha tagasi. Ma tahtsin ikka kohe rastu, ei see ei ole üldse mingi õige mäng ikkagi ei saa olla niimoodi, et sa pead kõigepealt mängima nii kaua. Siis ma tuli meeda, et ma mängisin Graveyard Keeperit ja siis ma mõtlesin, et tegelikult see ei ole eriti argu. See oli ka selline mäng, et nagu keegi kesi, kas sulle meeldib see mäng? Ma ütlesin, ei no jah, kui esimesed nagu mingi 15-20 tund ära mängis, nii ma ägedaks läheb.
mis kõik vaatasid, mis viga on. See on vaataks ka. Klassikaline asi, mis mingisugust Jaapani rollikate puhul räägitakse. Jaa, mäng hakkab elama 60. Tunnist. Mis sa enne teed? Sa oled vaikselt, vaikselt lihtsalt koomas. Jaa. Andri, sa oled mänginud No Man's Sky? Ei, siis kui ta välja tuli, siis ma mängisin seda. Tegin täpselt seda sama asja, mida tegid Sten 3-4 tundi. Ja siis ma mäletan seda, et mu tolleaegne kaasane jäi lõpuks üles magama mulle. Ja siis ma olen apohku lasta siis jääda. Kaasane mäng. Mõlemad. Mõlema osas olen oma elu kädas üle. Aga semmast, et ei ole nagu mitte mingit soovi uuesti No Man's Skyd ka proovida. Ja Tago mängis hästi palju seda ja siis ta mingi striimis ja siis tal oli mingi jah ja siis on need kosmosed laevad ja siis on mingi blablabla. Nagu jah, jah, täpselt nagu see osa, mis mulle kunagi seal No Man's Sky juures meeldis kõige rohkem oligi nagu see, et sa käid seal maailmas ringi ja avastad neid mingit kuredi kive, et õppida uusi sõnu mingite tulnukate keeltes, mis on nagu muidugi ilgelt pikke tüütu protsess sellepärast, et seal on nagu mingi hästi hajali on need kõik kivid ja kuskil tähesüsteemides ringi. Nagu see osa on nagu teoreetiliselt põnev, aga noh, lõpp kokkuvõttes oli ta muidugi igav. Paperi peal No Man's Sky on täpselt sõike mäng, mis mulle võiks meeldida. Ja, No Man's Sky, minul on see mäng, mille ma ostsin Steam sale'i ajal millalgi 3 aastat tagasi. Ja siis abikaas ostis ka, siis me aegelt näeme kuskil mingit pilti No Man's Sky, siis ütleme tõsile, et peaks No Man's Sky millalgi mängima. Me ei ole veel siia nii mänginud seda. No Man's Sky, rohkem nagu No Thank You Man's Sky. Ja see ongi No Man's Sky, nagu No Man. No Man. No Man Sky. Oh! Siin on ju lahendavad mängud. See on mingit, et oh, Sky. Oi, blää. Ma arvan, et jah. Võibolla mingid psühhotroopsed ainet arvitse võibolla tõesti. Ta on piisalt värviline ka. Aga siis on täpselt see sama teema, et mängid ja siis aknast välja mõtla, oh, Sky. Õnneks No Man's Sky on Game Passis, nii et ei läinud mulle midagi maksma ekstra. Game Passis on ka selline asi nagu Kunitsugami Path of the Gods, mis on Capcomi uhi uus Jaapani folklooril põhinev action, ma ei tea. Sai mõõgaga vehkida mingite kollide suunas ja päästa mingeid tüüpe ja kaitsta mingit prestrinnat nende kollide eest, kuni ta mingit loitsu seal tegi. Ja hästi ilus ja värviline ja võrdlemisi unikaalse lookiga, neil on nagu see on kolmand isiku vaates, aga see kaamera, mis tegelast jälgima nii kaugele viidud, et see jätab sellise väikse noh, nagu see oleks mingisugune makett või nagu sellise mulje jätab, mis on nagu tuus. See võitlemine ise oli võrdlemisi selline pealiskaudne, ma väga palju viitsin mängida seda. Ma sain aru, et see ei ole minu jaoks, aga tore, et tehakse midagi uut, I guess. Hitman on minu jaoks too. On Hitman kunagi mitte sinu jaoks on ta? Jaa, enne seda, kui ma 2016. Aasta versiooni mängisin. Enne sulle meeldinud tahad öelda või? Enne tuli okei. Okei. Aga ma ei olnud, ma olin mingi väga hüppeliselt mänginud ka mingi 2 ja siis 4 demo ja Absolutionit. Absolution ei ole kõige parem asi, kõige parem nii-öelda sisse tooja selle seere juures. 2016 oli. Või nüüd World of Assassin. Hitmani jõudis vahepeal uus Elusive Target, mida ma nüüd enam tähele väga ei pane, aga kuna see viimane oli Conor McGregor, siis mõtles, et võiks mängida. Leidis asest see täpselt viimasel päeval nagu ikka. Midagi ei muutu. Selles suhtes on kõik täpselt samamoodi. Ja avastasin, et võigimini nagu
tuli meelde siis hiljem, kui ma olin selle avastavuse teinud, et PlayStation 3 või 3 peal, 5 peal oli mul Hitman 3, aga kuna IO muutis selle mängu kolmest World of Assassins või mis iganes Assassinations, äkki oli seega, et selleks siis nad olid ju lisanud eelmised kaks mängu ka sinna baasmängud lisanud sinna juurde. Ja siis mängisin PS5 peal natukene nii-öelda nutitud versiooni sellest Illusive Targetist, mutitud selles suhtes, et mul ei olnud nii palju asju nagu mul Xboxi peal on, mis tähendab, et ma nagu läks perse jälle natukene, mitte nagu liiga palju nagu ka kõige ideaalsemalt Xboxi peal tegin ka hiljem ja siis selleks hästi. Seal... Kumb versioon leveli? PlayStation 5 oma. Okei, aga see, kogu selle seeria minu point ongi selles, et näha, kui sul peris. Võib-olla. Ma aegalt mõtlen, et peaks nagu Hitmani uuesti või edasi mängima. Seal see kõriti ma... Issa teval, mis sulle mängulaadi nimi oli? Igates see roguelike värk, see jäi mul pooleli. Peaks seda edasi mängima. Aga kus oli siis? Lähe või? Hitman või? Ja alati. Kuidas Mac Rehon oli? Munn nagu ikka või? Jah, nagu alati. Lähe. Nagu mängis ise ennast. No, mis sa tahad? Mis ta... Ta ei oskagi kedagi. mis ta muud ikka saab olla kui? Complete douchebag. See on see film, see mingi... Kus ta näitles nüüd seda mingi põhipaha. Seal ta mängis ka ise ennast. Issa tõmal. See mingi baari... teema, kus teisel poolel oli see, oli äkki vist see Jake Gyllenhaal. Okei, ma ei tea, ma ei ole kuulnudki sellest vist. Mina tean Conor McGregorit ainult videomängudest, nagu Hitman ja Call of Duty Infinite Warfare vist oli. Ja UFC. Ja UFC muidugi, jah. Seal on tega olnud selles mänguseeres. Kas oli Jakeiga mängis see? McGregor movie. Jah. Roadhouse. Kas see näitle nimi on see Chick või? Chick Lenhal, jah. Siis ma ei pandki puusse lahe. Tunnen nii intelligentsina peale vast. Veel lahedam oleks, kui ma poleks kahtama hakkanud selles. Saad selle välja lõigata. Ei lõika. Ma olen ka inimene. Ja nii on vaite mängin jätkult edasi. Ma olen jõudnud kuskile 9. maailmas 12. ja nüüd on vaikselt hakanud need krõbedamaks muutunud tasemed, mis tähendab seda, et ma võin saada nii-öelda esimese korraga asja tehtud, aga see sellele eelneb mingi 12 minutit üritamist, et üldse finishisse jõuda, mis tähendab, et nagu neid seksioone kogu aeg, ma jõuan kogu aeg kaugemale ja siis sinna finishini jõudmise selline proovimise käigus ma saan need esimese otsa seksioonid väga hästi selgeks ja seega ei ole eriti raske esimese korraga ära teha, aga see on tuusid ka võt siis ja need olid mängud, kui just kellegi ei ole veel mõtteid. Mina ütleks, et head mängud olid järgmisel nädalal uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu boonus podcastile, mille kohta Smells Like Racing, üks meie klientidest kirjutas viimase episoodi alla väärt kraam, mis paljudel kuulmata jääb. Mis te teete seal siis? Ajame juttu, mida teised ei kuule. Jah, kui maksad raha, siis saad kuulata, kui Sandri paljalt põllu peal jooksad näiteks. Aha. Aga näe vähemalt keegi ütles, et see on väärt seda. Jah, see on väärt kraam. Ja sellele nupule on juba vajutanud sellised toredad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Lassi, Smells Like Racing, Palmer, Jorubil Jonn ja Snapster,
aga lisaks nendele on veel üks kiht veelgi ilusamaid, erilisemaid ja toredamaid inimesi, kelleks on Andres, jutluste eks, Karuonu, Jumal 69 Lamao ja Tunisium. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile, wow! Woo, baby. Ma juba alguses muretsesingi, et kuhu Jumal 69 maa on jäänud. Kas kõik on korras? Jumalal on rohkem Temaga raha. Ei. Temaga kindlasti ei ole kõik korras. Ta on rahaga hästi, ma õnneks. Meie õnneks. Ja selles mõttes, et kui sinuga ei ole kõik korras, aga sul on raha, siis tegelikult sul on kõik korras. Kõik arvad, et sul on kõik korras. Ja, nõme on see, kui sul ei ole kõik korras ja raha ka ei ole. Ja, see on ekstra. Ekstra. Tolgem ausalt, sellest punases Mustangis on parem nutta. YouTube'is kohe varsti on eel mainitud Hitmani video, võib-olla isegi mitu sellepärast, et mul on mingi vanast ajast ka paar elusiv targetid kuskil salvestatud. Ja jätkuvalt minge vaadake Senua's saaga Hellblade 2 videot level1.ee, sealt võib leida igasuguseid artikleid aegajalt, täna näiteks kirjutasin minu eile, teie jaoks eile, kirjutasin erinevatest Asterixi mängudest, mis on soodukas. Ja sellel on üks konkreetne põhjus, aga et seda teada saada, minge lugega artiklit. Ei, tegelikult põhjus on see, et 24 aastat läks aega, et uus Asterixi koomiks jõuaks Eestisse. Ma mõtlesin, sa tood nüüd mingi selle paraleeli, et võtta, see on originaalis ju prantslaste tehtud ja siis, et Prantsusmaal on ülipemängud ja siis... See oleks väga huvitav põhjus, et hakkame Asterixi uuesti veel laskma. Jah, sest olümpiamängud on nii igavad, aga samas sa ei taha, et sul see milleski puudujääk tunneks või see homo tuleks peale. Nad on selle olümpiateemalise Asterixi koomiks juba välja lastnud 99 või 2000 mkumb. Kuidas see Pariisiga ja olümpiaga seotud oli? Olümpiaga? On seotud. Lihtsalt olümpiaga seotud. Jah. Seal on olümpiamängud teemas. Kuradi prantsased on ikka sellised rutakad. 90-ndatel teeme ära juba. Tehnikli 70-ndatel, sellepärast, et originaalid on kuskil 70-ndates pärit sealt kandist. Seda enam. Mulle ikka nii meeldis, kuidas Sten ütles kõigepealt, et tuleb artiklit lugeda, et teada saada. Siis mõtles korra, et inimesed on tund aega umbes kuulanud siin meid. Ja siis ootas, et ma viskan seda tasuta teile ära. Ei, tegelikult ma lihtsalt tahtsin rääkida sellepärast, et Asterix on lahe. Koomiksid mõtlen. Mängi ei ole mänginud. To be fair. Mulle meeldib see... Ei oota kolmandat ühte seda, kuredi ma ühte olen. Mulle meeldib see film, kus oli see üks hästi kena naine, kelle nimi oli Kimi Kiss. Jah? Asterixi film. Need on tehtnud filmi palju ja vaata, kus Obelixi mängis see... Gerard Depardieu. Ja siis seal oli üks hästi ilus naine ja siis tal oli... Nimeks oligi siuke nagu prantsuspäraselt hääldud Kim ja Kiss. Aa, okei. See oli nii naljakas, ma eksi poisin isegi naarsin selle. Kas seal ei ole... Kuna seal Kalja külas kõik lõpevad X-i, kas teil on mingi Kim ja Kissiks või midagi siukest? Ega ta ei olnud sealt külas pärit. Mingi suvaline. Ta ei olnud suvaline, ta oli reegelt kaunis naine. Sa tahad öelda, et suvalised naised ei ole reegelt kaunid? Siis nad eos ei ole suvalised. See nagu välistab. Sten, abielumees. Okei, sorry, sa oled abielumees, see on okei. Sinu jaoks kõik naised ongi suvalised, välja arvatud see oma kodunaine. Kodunaine. See, kes on kodus, kurad. Pole ime, et ma vallaline olen, on ju. See on see, kui sa keskendud V-Risingus liikselt kodu ehitamisel. Ja, sa pead väljenduma seiklus, hinges olevat seiklus, Janu. Ja, sa pead, sul on variatsiooni vaja. Ja, aga selle jaoks oligi teine korrus seal peal. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. 2. august Mortuary Assistant Definitive Edition lõpuks ameti. PlayStationid, Xboxid ja World of Q2 PC ja Switchi peale 2. august. 6. august Volgar The Viking 2 PC, PlayStationid, Xboxid, Switch ja Pepper Grinder PlayStationid, Xboxid. 6. augustil, 7. augustil Creatures of Ava PC ja Xbox Series konsoolid ning 8. augustil Cat Quest 3 PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, SteamWorld Heist 2 Switchi peale ja meie kõigi lemmik mäng That Time I Got Reincarnated as a Slime Isekai Chronicles PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. Selle Mortuary Assistantiga mulle tuli meelda, et mingi
nädal aega tagasi umbes ma nägin Redditis sellises kohas nagu Cozy Games, kuidas keegi tegi teema, et ma olen praegu midagi nagu juhtus, ma olen haiglas, et soovitage mulle mõni cozy mäng, mida mängida. Et siin on mõned variandid. Ja siis ta luges nagu üles, seal oli mingi Stardew Valley, Cozy Grove, Coral Island, Sun Haven, Mortuary Assistant, Parent Breakfast. Ja siis... ja siis pooled kommentaarid olid selle kohta, et üks neist sellistis ei ole nagu teised. Ma muidugi enne seda, kui ma lugesin neid kommentaare, siis ma avasin selle Steam'i lähe ja mõtlesin, et... That is cozy. Mõtlesin, et okei. Okay, yeah. Milline see mäng siis nüüd on? See on selline nagu sa arvad, et oleks, see ei ole cozy mäng. Loomuitud. Oi! What the fuck? Aga selles mõttes, et vaatad, et kui sa... Nagu sellel on demo. kui sa tahad teada, kas sinu vestluspartner kuulab sind, siis nagu pane mingi sinu täiesti ajuvaba mingi nagu lause või mingi asi sinna sisse, siis vaata, kas ta reageerib sellele või mitte. See on nagu täpselt see, et nagu jah, ja siis mu, ma ei tea, vanama oli süütu ja siis lähed nagu sujuvalt edasi ja siis... Jesus Christ, lasi just vere välja. That shit is cozy as fuck. Aga tundub, et see veri oli veri positiiv. Tähemalt reaktsioonid mängule on veri positiiv. Miks? Miks? Mingi tüüp kapi otsas seisab. Oi, blä. Sest, et ta tuli just mängimast Stardew Valley'it. Vist olen näinud selle mingi gameplayd kuskil. Ei, väga tore. Väga tore. Kui see oleks pixel art mängis, muust. Sa võid alati panna seda mingisugune 480 korda 240 resolutsioonile. See on raudselt mingi modifikatsioon olemas, mis nagu pikselaisib ära selle. Tegelikult sellel Cozy Gamesis üldse on vahepeal mingid huvitavaid asja seal. Vahepeal keegi seal tuleb ja räägib, kuidas Rimworld on ultimate Cozy Game. Mm. See on sõike nagu... Seda ma nagu isegi natuke võib-olla näen, aga samas see on ikka päris karm. Ma ei tea, kas ma tahaks, et minu Cozy Gamesis... sellised sõjakuriteod juhtuks. Kas Graveyard Keeper on kogu see game? Ma ütleks, et pigem on. Kuigi, okei, seal on ja see, et sa saad nagu inimestest teha, nad on surnud selles mõttes, et sa saad nendest teha burgerit ja seda müüa. Aga nagu... Mitmedal tunnil sa seda teha saad? Seda, seal on niimoodi, et... Enne kui kool on kangestas sisse. Ei, ma mõtlen, et kui see, et kui see mäng alles 15 tunnil heaks läheb, et kas siis see ongi see punkt, kui mäng heaks läheb? See burgerite punkt vist on seal natuke hiljem. Siis on mäng hea juba. Enne läks heaks ja siis saad burgerit ka veel. Ja siis läheb veel paremaks, nagu it keeps getting better. Sa seda liha saad nagu suht kohe müüa, aga see burgeri osa tuleb nagu veits hiljem. Okay. Aga selles mõttes on nagu... Pead piisavalt liha müüma, et saada osta. Sai osta, et selle mängu nagu see teema või see nagu on sõike veits sünge, aga samas teisest küljest ta selles mõttes on nagu küll cozy mäng, et sul on nagu aega küll, sa saad seal rahulikult oma asju teha, mingisuguseid jumpscare või selliseid asju seal ei ole ja mingisugust nagu gore või midagi sellist ka nagu ei ole, et lihtsalt, eks sa pead aksepteerima seda, et sa ei ole kõige eetilisem nende laipade käitlemisel, aga ma arvan, et ta pigem on cozy game. Mist mõtlesin, kas see teema on ka määrav cozy gameide juures? Ei ole vist otseselt. Ei, no siis Mortuary Assistant sobib väga hästi. Aga seal, ma ei tea, minu mõelest cozy game peaks ikka chill olema. Ma ei tea, kas ma... Ongi chill. Ei, see vist oli mingi horror mäng, seal on mingi jumpscareid, ma küll chill ei saa olla. No aga siis lased täis ennast, siis ongi hea. Oh, kui cozy. Aga ainult natukene. Ei, cozy game ei tekita sulle kohustuse juurde. Sa ei pea ennast... Pükse vahetama. Jaa, see pükse vahetama. Kui aga siis mingit Stardew Valley'd ja sugust asjad ka ei sobi, sest mul ikka oli iga kord kohustus hommikut oma need maasikaid kasta ja kui ma ei teinud seda, siis mul tuli paanika peale. Aga see on sinu viga. Ma ei saanud kohe sinna koobastesse minna. Enne tuli maasikad ära kasta. Oi, mulle meeldis seal koobastes nii väga. Ja, siis ma unistasin, et oleks mingi mäng, mis oleks ainult need koopad. Ja siis sa said selle omale. Mingi mäng oli küll, mille kohta ma ütlesin, et see on nagu Stardew Valley, aga ainult need koopad, aga ma ei mäleta, mis see oli. Aga ma mäletan, et ma olin väga excited. Mille, kui ma oma eksiga Stardew Valley't mängisin, siis kogu aeg me ei jõudnud piisavalt sügavale koopastesse, siis me hakkasime koopastesse nii hiljem minema, kui neid oli vaja minu jaoks maasikat ära kasta.
Ega siis te peate need automaatkastmissüsteemi ehitama. Siis ei olnud veel neid. Need tulid hiljem seal mängus. Aga siis te lihtsalt olete nagu liiga palju neid maasikaid istutnud, liiga palju kohustusi võtta. Jaa, mul oli raha vaja teenida. Mitte, et mul raha seal üle. See, et ka see, et piisavalt sügavalt koopastesse ei läinud, oligi see, miks te lahku läksite. Jaa. Oli küll see. Stardew Valley on kõige süüdi. Ei, ma ei mõeld mängu. Jaa. Sa mõtlesid need Bergaini koopaid või? Ja siis nüüd... Viljandis. Nüüd ta teidib kellegagi, kellega koostaja saab Skull Cavernis level 100 nii jõuda. Ära hõrdi, ma olen niigi maas lamaja juba. Ei, istud praegu. Hingeliselt. Lähme edasi. Kui me veel seda mainime, siis mitte nagu ava, vist siis Andri heidab pikali siia. Uudised, lähme kiirelt läbi neist. Siin väga ei olegi midagi nii kuni. Twitch ei teeni jätkuvalt Amazonile raha. Üle. Oi, millal nad ostsid selle issand juba? See oli aastaid tagasi. Tõesti 8 aastat on Amazoni käes või? Kas sellega vist oli midagi sellest, et Amazon ostis Twitchi ära, siis inimesed olid nagu wow. Ja siis kuidagi see oli nagu hästi vaikne mingi aeg ja siis mingi mõned aastad hiljem inimesed kuidagi avastasid see uuesti. Vist oli nagu midagi sellest. Selles mõttes minu mõelest ka nagu, vaata miks Facebook hakkas lõpuks raha teenima, oli sellepärast, et põhimõtteliselt iga mats võrust sai osta Facebooki reklaami. Ja siis 2014, 1 miljard. Ja siis põhimõtteliselt Twitchi puhul on ka see, et näiteks mina Eestist tahan osta reklaami, siis minul miinimum eelarve Twitchi peab olema 10 000 eurot. Et saada sinna osta reklaami ette. Ja juba see EOS tegelikult välistab Eesti kontekstis väga palju reklaami klient ära, sest et nagu palju sul on sellised kampaaniaid, kus sa tahad 10 000 panna ainult Twitchi. Siis kas mingid muud kohti asju teed ka aina. See võib ikka väga spetsiifiline asja olema, kus see oleks nagu... No ma aega, et näen mingisuguseid Eesti... Oleg Kross ostab Twitchi, kui need streamid ette. Krossi poe reklaami. See on ikkagi seda aega, et näen seal mingisugust suunatud reklaami, mis ongi siis kohe saad aru, et see on nagu Eesti vaatajatele suunatud, aga tervikuna see on ikkagi täiesti mööda. Ma arvan, et kui keegi WRC mänge streamib, siis Olegil tasuks ära. See on ikkagi tänaku homi. No jah, aga seal on pigem see, et Kross on igal pool sellepärast pildis, et Eesti ralli korraldajad teavad, et Kross lükkab sinna raha, aga nagu ega see ole ju sellepärast, et on nüüd nii väga väga Krossi poodi reklaamida. No miks mitte? Kas Krossi poodi reklaamitakse üldse? Ei. See reklaamib ise ennast. See suust suhu reklaam. Levib hästi. Ma tahtsin kohe lisada, et oi, mina ei ole küll Twitchis mingid reklaame näinud, aga siis mul tuli meelda, et siin sellepärast ei vaata Twitchi. See on ka minugi hea põhjus. Kuidas suhtute skill-based matchmakingusse? Kohe meenub League of Legends. Ja tekib kergendustunne, et ma seda enam ei mängi. See on olnud pikalt selline kuum teema internetis. Minu mõttes Discordis on ka räägitud sellest, et ei skill-based matchmaking on rõve asi. Või hea asi, Jesus Christ, ma ei mäleta, mis pidi see käis. Iga tähes, kui see mängust ära võtta, hea asja öeldi, et Activision siin tegi natuke teiste ja avastas, et kui seda niimoodi mängust ära võtta, siis inimestele see ei tegelikult ei meeldi, kui seda ei ole. Ma ei tea, kas sellest oli vaja teste teha, et seda nagu... Ei, ma ei tea, aga siin ikkagi kaitsti seda. Või noh, ei tähendab... Tehti maha vähes. Tehti maha, jah, nii pidi. Kui sa mängid FPS-i nagu Ago, siis sinul tõesti ole vahet. Aga kui sa mängid FPS-i nagu mina, siis sul on väga suur vahe. Minu jaoks see... Tahad omasuguste kõik, on ju? Fortnite ja need esimesed mängud, kus oli 80 potti ja 10 last, et need mõel väga sobisid. Kas see on ka sama, mis see skill-based matchmaking, et sa mängid 6-aastast vastu või? Ei. See võibolla lihtsalt on Fortnite kogemus. See vanus ei ole skill. Jah, mõned need 6-aastased on... Juba 7 aastat Fortnite'i mänginud. Tõsi. Nüüd sündisid Battle Passiga. Üks lahe asi, mis on vahepeal juhtus, oli, et Castle Crashers 16 aastat vana mäng sai lõpuks ometi DLC. Uue DLC. Ma nägin seda uudist
ja mul oli sellest kohe mingi sihuke segadus hetkeks, et mulle, mu reaalsus nagu natuke virvendas, sest et ma mõtlesin, et nagu esiteks, kas ma olen õigesti meelde jätnud, mida siin Castle Crashers ja teiseks, kas ma olen õigesti meelde jätnud, millal see välja tuli. Sest kõdegi see tundas nagu nii out of the blue, siis ma vaatasin, et okei, tõepoolest Castle Crashers on see mäng, mis ma mõtlesin ja see tõesti tuli 16 aastat tagasi välja ja see tõesti sai nüüd mingi update. No fine 12, kui ta mängiti Steamis, sest seal tuli 12 aastat tagasi. Sa oled mängid seda? Jah, ma olen Xboxil mängid seda. Üksi ja mitmekesi. Ma ei ole ühtegi DLC-id mängid sellel. See on ikka võimalik seda mängida. Ma ei tea, kas äkki mingid parasemalt on olnud või? Aga ma olen tegelikult suva. Minu mõelest seal olid mingid DLC-id, mis olid mingid mütsid ja mingisugused. Ei ole ühtegi uut mütsi ostnud sinna. Ma olen ka mänginud seda. Vanilla, silma mütsita. Mütsid olid olemas. Okei. Aga sellel samal stuudial on mõned teised mängud ka ja siis seal on see üks äge mäng, mis on see Pit People. See on vist kõige ägedam neist. Mulle meeldis kõige rohkem Battle Block Theater. Mulle see ei meeldinud, see on platformer. Mulle sitaks meeldis, mängis seda ikka väga palju. Alien Hominid oli okei. No seda ma ei ole mänginud. Pit People ma ei jõudnud vist väga mängida. Ma mängis seda mingit demo või mingit mis iganes versiooni. Mulle meeldis see, et see oli sõike turn-based strategy, et siis nagu sellest, et ma ei suuda nagu sellele platformile pihta hüpata esimesel viiel katsel, ei sõltu mitte midagi. Aga mulle muidu see stuudio meeldib see pihimet, see on natu tuusad. Jah. Mis ei ole nii tuus või no ma ei tea, võibolla on, kui sa oled Elon Musk, Fortnite jõudis Cybertruck. Uitu keskeleele maksis. Ma ei tea, ma arvan, et see lõhnab väga nagu selline Tim Sweeney ja Elon Musk kaks hästi rikast tüüpi nagu lihtsalt, et oo, jaa. Olid koos jahi peal puhkamas ja siis kuule, et teeks midagi. Jaa, mõtle, kui tore oleks, kui oleks Cybertruck oleks Fortnite. Mõtle, kui see polnud juhuslik, mõtle, kui neil oli mingi sõike mitmepäevane brainstorming retreat mingi 50 inimesega, kus nad üritasid välja mõelda, kuidas nad saaksid teha Elon Muski ja Fortnite collabi, mis oleks see asi. Ja siis selle kogu selle põgenemise eelarve oli mingi 60 miljonit. Kogu põgenemistuo. Mulle meeldib see selline kogukonna tunne, mis see Cybertruck on toonud, on see, et hästi paljud on otsustanud, et kui nad mängus näevad kedagi Cybertruckiga, siis kaob igasugune vaen teiste vastu välja arvatud siis Cybertrucki omaniku vastu. Et siis kõik hakkavad korraga ja. Hakkavad teda sihtima ja. Pakt! See kõlab kõne kui sõike maas lava jälle. Aga see võiks siis kõige mingisugune eraldi mingi challenge teha, et kes suudab Fortnite'it Cybertruckiga kauem elus olla. Steam teeb natukene paremaks seda, kuidas sa demosid näed ja lisad enda kontole Steamis. Eks siis nüüd sa leiad neid eraldi lehel ja sa saad neid enda kontole lisada, sa ei pea neid kohe alla laadima ja saad isegi arvustusi jätta demod alla ja mida iganes veel. Siuksed toredad asju. Demod on lahedad. Demod on lahedad, demod on tagasi. Jee! Need olid uudised, mängu uudised. Millega demod tagasi tulid? Mis mäng tõi demod tagasi? Ma mäletan, et see oli mingi kindel mäng, mis tuli demoga ja siis pärast seda see hakkas uuesti tulema. See on hea küsimus. Fucking, I don't know. Üldse ei klikki ära praegu. What game made demos great again? popular again. Great again, eks ka. Why do demos have such a big comeback? Kas see oli mingi Doom? Või vaata, mida game devid arvavad sellest. For my game, mine mujale. Mida taha sinu mängust? Jätame selle sulle kodutööks. Palun mõtle välja see, anna meile teada.
Või kui keegi vaatajates teab, millal demod tagasi tulid ja mis... Millega? Tänu millisele mängule, siis jätka see alla kommentaaridesse. Võite alla kommentaaridesse jätta ka selle, et mida teie arvate sellest, et Robert Downey Jr. On tagasi MCU's, aga nüüd kui Doctor Doom... Kas sa oled juba uut seda Deadpooli kõnd vaatamas? Ma ei ole jõudnud veel. Ma käisin. Kus oli? Tassin mängutöö treilerit näha. Ja, aga film? Treiler oli hea. Film tegelikult ma isegi ütleks, et parem kui teine, sest teine mulle väga ei meeldinud. Esimene oli hea. Tuli jõhker Logani vaatamise isu peal, aga Loganit ma pole veel vaatanud uuesti. Eks siit tegelikult tahaks Loganit uuesti vaadata. Ja film ise oli nagu töötas. Jah. Ma ei Tore. Spoilerida midagi ära, aga kas me võinud öelda ühel? Oleneb millise? Ok. Selge pildid. Kõigil Leveli Discordis me juba arutasime sellel teemal korraks ja siis seal see titi pani selle nende spoileri tägi alla, et see igaks ei spoilerda. Aga see teema oli põnev, sai naarda, see kõvasti naarda, see naarda ka selliste koha peal, kui kinosaaris mitte keegi teine peale minu ei naarnud. Eks siis eos juba töötas. Juba hea, et pime on seal ikka. Ja pärast nagu hääle järgi, sina naarsid või? Lähed hästi vaikselt, lähed välja, sest mitte sõnagi ei ütle, nagu kinost välja saanud. Droomad, sest vahepealt nagu mingi teis ritte, siis nagu siit... Kes see naerab niimoodi? Siis teed, kes see naerab, kurat? Kes see naerab? Kes see laulab kõigis? Võt, tore. Kellegil veel mõtteid? Ei ole. Siis on kõik. Tšau. Jänne meil. Mõtlesin, et on naljakas, kui lihtsalt ongi selline awkward lõpp. Sa ei ole täna üldse eespedav juht ja siis mul kuidagi automaatselt hakkab mingid asju üle võtma, mis tegelikult me üldse ei taha teha. Ära võtta asju tema. Teeme siis nii nagu sina tahasid teha. See awkward lõpu või? Ei, jäta kõik sisse. Ma jätangi kõik sisse. Thanks! Aitäh!